إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونتوب إليه ونثني عليه الخير كله. اللهم لك الحمد كما هديتنا للإسلام ومننت علينا ببعثة خير الأنام، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له نصب على ربوبيته أعظم الدلائل وأقام على ألوهيته الآيات الجلائل، وأشهد أن نبينا محمدًا عبد الله ورسوله سيد الأواخر والأوائل المبعوث بأكرم السجايا وأشرف الشمائل، صلى الله عليه وعلى آله أولي المكرمات والفضائل وصحبه الذين أحبوه محبة تفوق محبة النفس والمال والولد والحلائل، والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وفي نصرة الحق يجاهد ويناضل، وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. لبيت يمها أخونا أختم أرغن منجي أدو أسو منجن دوا أدي أرغن منجي منظر بلا منجن دوا يمها لبيت أخونا أختم ميريس يبيفونا أرغن من جمعية السلف کے فراتم مبدل كلي تبيفلون إكمكان انتهايا بينو ولباقين تبوانے تبيفلون دينو معلوماتو تري منور فور کو دينما جمعية السلف کی دیوه راجے غرائیتم مهارو كم وسركا دنم فشافا جميعا أرغن منجي ترين جينا بيفون نان هيفا أناني جمعية السلف كي ديني جميعا غتوغا ايكم مليكم غوهن اهنوس جمعية السلف كي أرغن دنوالم بينهم بي اجتماعي حركات توغا باوريوا جميعا كي اغتون حقيقتوغا مفاد جلسات هكي بس اجتماعي كمك اهني ديوه راجيغا رأيتون مكان اجتماعي غتوغا انتهاء بينهم وفا واتيوه मेरे अरगुन में इतुरफा कोल्ला एकमकी एहन रेतका खिलाफा मुलिंग खिलाफा अरगुन में ना मेरे इतुर उफले लिबिगिंग अबदे अरगुन में चरेगा मी दिवे ही मुज्तमा के चरेगा अरगुन में फदांग मुस्लिम दरिन तकेंगे बतिबी अरगुन में ना मीफे इवे फदांग कम फतंग अडुनीवे नोता ए नियमतु महरूम मेफा एहम मीमा मेरे अरगुन में वरंग इसका में दीगेंग मी कुरिया गेंदनी एफदा अखुन्ना उख्तुन्ना इशारात के बहुं अरगुन मेंगे मी जलसा वगुतुं फहुम को दी अंगादिनो एहम वीमा अरगुन मेंगे मी मसक्कत अल्लाह सुब्हानहु व तआला बरका लव्वा मिकं इहुनवरे कुरिया गेंगोस अरगुन मेंगे राजेगा एकहरी कुरेफावा दीनुगा मालूमात दिनुमुं महरूम वेफावा खाले गोतकतिबी मी अखुन्ना उख्तुन्ना मी मालूमात फोर को दिनुमुगा इतुरा मसक्के कुरिया गिन्नुमुगा तौफीक अल्लाह सुब्हानहु व तआला देवाश मेरे ए अखुन्ना उख्तुन्ना मी बस्ता हरकातु के बहुं नोता इशारातु के बहुं ए फहुम को देवनी अल्लाह शहीद अब्दुल्ला ए ना की मी कमुगा हरकातरु मुं अन्ना उस्ताद टीचर ए याकुगा अरगुन मेरे फा कोल्लम बेनुम वा कमिंग एबै वरं हिता मे याकु दन्नवालं अदि अरगुन में कुरम मिदा दीनी मसक्कत कैंपेन को देने चैनल तक लिफे ने टीवी चैनल तक आदि रेडियो चैनल तक एहन नमस अरगुन में कुरम मिदा मसक्कत कोम्मेस वरकं एही तरीकमा फैसा बेनुम वे एहम वीमा अरगुन मेंगे मसक्के हुरी मिम वरकुं तेबेफुलुंगे एही तरीकमा मी दन्नवालनी अरगुन मेंगे फिरिहम बेफुन खास कुरेफावा फंड फोट्टे नोता एहीगे फोट्टे होलुगे तेरे वन्नता क्यारीगा इन्नान अदि एगे इतुरु अंगेम बेफुन खास कुरेफा फोट्टे एबे कमलुंगे क्यारीगा हुन्नान उम्मते के तेरेगा खिलाफ तक गिनवे एकी फाड़ फाड़ो गोंजे हुंतका कुनिमतलान जेफा वी हिंदुगा ए उम्मतकं एम्मे बोड़ा बेनुम वेगेन दानी अल्लाह सुब्हानहु व तआला तक़वा वेरिफुं एफद दरिफस कोलें उफेद्दुमक मियदुगे इस्लामी उम्मे नुकुले दिफा वाकं अरगुन में दुनिये कंकोल तकुं एबे देखेम एहन नमस मिकमं अरगुन मितबी बेनुन जेफा मिकं अल्लाह के इरादे फुलाक फुरिहम कुरविज्जे जमानकुं अल्लाह सुब्हानहु व तआला के नसरा इलाहु के तमकीन
algon menna islami ummata libigen dan e akuga algon menge tereng warak gina adadegge muslim daring algon menna e bahuruam wahaka dakka ule algon menna hamga kula hama ekacche kamgawa algon menge tereng warak gina daring miyadu abami hunge mi islam dina meduga mahrum we edinuge ilum takamedu jahiluwe adi abami hunnan neenguma engumuge terega wes midina idikolu etan harakayattaken hingamun gendewe kan ei hitameyak faaha koranje kame mifada wagutegga algon men gowalan oti hama emmeha divehi lobwati akhunna ukhtunna tiebe fulunge mi islam diinuge teriyak emme furihameyan eki ekachka wede wada gannawash hame kani tima beenumwa kamegga mi diinuga hifumafau anebba kankamuga bolala nujahalash Allah subhanahu wa ta'ala wani mi diinan eki ekachka wade mi diinak yemam wuma angawafe eya ekuga faha kollanje emme muhim anekkamaki algon menge islami ummata miyadu kurimati wege miyule tafatu gonje hunta tafatu hanguramata kandi badiga hangurameya fikuri hanguramatoge aslu asasga miyadu es emme iskotti bayki eduwa huwes rasulullah sallallahu alaihi wasallam ge haya puluga wes emme iskotti mihun ei kandeligen tibi yahudi eba mihun ge tereng Allah subhanahu wa ta'ala bayaku mihun urasha rama makuna badal kurevi adi togutan alkon kura baykamuga emihun vegendia efahu emihun nang ehi terikam for kodde mundani de dandikola nuwata tin kalange alukan kurang da'wa kuramunda salibin kristiyanun nasara masihin eya ekuga mase kuramunda anebbayaki waran hitame aku dannawan jeheni ehen namas ei huriha zamanek gawas ulene bay rasulullah sallallahu alaihi wasallam ge haya pulugawas ulunu bay ei muslimun ge sifa jehigen islami nanta kun zinat terwegen ule munafiqun miya dolgon emme boda fa kollane hama ennu kutayaki algon menge lobweti mamma rasulullah sallallahu alaihi wasallam ge ambi kambalun kure ek kambale as-sayyida aisha radhiyallahu anha ekamana medu makka ge yahudin madina ge yahudina adi madina ga tibi munafiqun fituna veri fadan mi zamanu gaves yahudina adi muslimun ge terega ule munafiqun ta fituna veri omunde ekamana ge wahaka tawga lakka gina goggota dama diguko timamenge la dini kama munafiqan hama kuramunde inna lillahi wa inna ilayhi raji'un komekas algonno mitanuga horagin adi magina wahakatege dekkiyes mirege aslaka wasule nuwen ehmima waran aduberikama ku mire algon menge mawduwa tiyabamihun islam dina e imam ve jemista kunne tiyabamihun islam dina eki ekachaka wannashi Allah subhanahu wa ta'ala angawafawa engum mawdu ekkamuga wegen e mawduwa insaf koddewa algon midannawalani algon menge sheikh al-akh faliyatul ustaz adam shamim bin ibrahim الحمد لله أمها حمدا ثنايا تعريف حق وجمني الله سبحانه وتعالى علمن هميكني حمد كرني هميكني شكر كرني إكلانجها أدي مددن أدي هي أدي فاف فسون أدني بس إكلانج حضرته علمن نفسه جنوباكم ركاتري كدبون يدي إكلانج يا دعاء كرا هم كشورون الله سبحانه وتعالى تدم قدك وافي علىكم مغفردان فرات النوي أدي كلانج فرد في فراتك تدم قدك كان فرات بسنوي اللهم نوي حقوقين علىكم ببي إلهكم واكم على هكوا أدي محمد صلى الله عليه وسلم كلانج رسولا أدي علاك مغا هكوا ekaleega faani qiyamatuge emme gaa wagutuga ufaawerikamga khabar devva inzar devva beeflekamga allah fanubi emme fahuge nabiyya ekaleega faanusha ekaleega faanuga alu ashabunna salawata salama barakat levun edi du'akur amma ba'd lobete akhunne
رسول الله صلى الله عليه وسلم رسول كماغن وداغن يدوهم فشيغن مي دنيا مفوا كم جنيكا كم انسيكي اكليغ فانوغ امتوغ فرد اما رسول ايمان ويس نويس كيامن غتس نوغتس هيو يس نباويس اي مي امتوغ فرد رسول الله صلى الله عليه وسلم دعوة إجابة دميهنكي أمة الدعوة أمة الإجابة إكلا يغفانو جنة تكتشن إيمان بميهنكي أمة الإجابة أدي ما رسول صلى الله عليه وسلم دعوة إنكاركو إكلا يغفانا كيما نوي ميهنكي أمة الدعوة قيامة الدان دي مان الله سبحانه وتعالى إمها وحي بس فلتكا كويت الرسول صلى الله عليه وسلم هرها دعوتك مي إمها إنسين جنين الشامل وجنوا دعوته وما أرسلناك إلا كافة للناس بشيرا ونذيرا تمن الله كاليغفانو نفنو ومي إمها ميستكون غاتا منوي وفاوركم خبر دبا انذار كروا بفلكم منوي ولكن أكثر الناس لا يعلمون إكما كو جينا ميهن كان إكما نينجي جينا ميهم وني كم جاهل وجين الله سبحانه وتعالى إمها نداتك إلهك هريها قوال تككي هريها إنسان عام وجن دعوته أدي إكلانج خاصة كورن ببايك خاصة دعوته ميري ألغن منجي موضوع خاصة وجن وني ميمها جماعتك أمتك قومتك بارتي توجي ترين ماتي فيري مان خاصة جماعة أمة الإجابة أمة الإجابة كويت الرسول صلى الله عليه وسلم إجابة دفي ميهن لا إله إلا الله محمد رسول الله مكلمة كياغن تبي ميهن الله سبحانه وتعالى بابا لدين إسلام دين إدينو دعوة كرا أهل ورين كلام وحي كرا ونين يا أيها الذين آمنوا ادخلوا في السلم كافة ولا تتبعوا خطوات الشيطان إنه لكم عدو مبين إيمان بمستكن ادخلوا في السلم كافة تيباميهم إسلام دين وناشي فوريها مغوتوغا إكوغا ولا تتبعوا خطوات الشيطان شيطان آجي في أولتك تيباميهم تبع نواش إنه لكم عدو مبين إناي تيباميهم نفعل وجنهوري دشمنك عداوة تريك الله أكبر مي دنيا متيجا إنسانك نوتا بايك اللي بين ما شرف ما تغير لقب إيمانكم لقب الله تبارك وتعالى إله إيمان بجنت بيعلتكن جوالا بني يا أيها الذين آمنوا أي إيمان بمستكن ادخلوا في السلم كافة إسلام دين فرها ما يفناش الله رسولا جنست في هرها اتشجاه فاش محمد صلى الله عليه وسلم جنست في هرها اتشتدك قبولك بلاغ الناس إسلام دينك هرها شريعتك إمها أحكامتك إمها أمرتك هفاش
adi Allah rasula e defaratu nahi kurabba fewa huriha kame du kollash al islam islamaki ei dulun hame kan kiya kalimai nun ei bortaw galifa hunna chen nun hame kan adi kiye evore bodu wecche miyayatuge tafsiruga ibn abbas radiyallahu anhu atabi bekalunge salafunge ilmu wari vidalwani udkhulu fi silmi kaffa udkhulu fi islam kaffa islam diinan eko eko gawannashe muhammad sallallahu alaihi wasallam genasde vi evveseche du konnudash vima edina furiha magutuga wanu mattaka algon menna lazim we edina ki kochekkan algon me da'wa kora al islam ki kobakan muslim ge mane ki kochekkan dene kan ilmu ar vidalwani al islam islam kama ki al istislam wal khudu' wal inqiyad li rabbil alamin taslim kurume intihai lebba biruweti kama madumoli kama ekuga bolaba kiyamangatume ei islamaki ei islam kamaki Allah tabaraka wa taala shahada kiyagen tibi artakunna e kalimage mana ege emme fumminuga qabul kurma goala vani islam kamaki islam dinaki Allah subhanahu wa ta'ala ekalange rasula muhammad sallallahu alaihi wasallam medueri ko geneste bi huri haj islam dinaki huri ha kame shamil wegen wa kamil wegen wa furi madine ehmi medina wannam wi islam dinaki dunya akhiratuge hayatuge emmeha qanunaka qawaidaka usul take insanunge diri ulun duniyage haya battak kurambi qawaida qanun asasiyaki ei Allah baawale vitaket ega ekweku ga hifu mange kalange goala vani Rasulullah sallallahu alaihi wasallam geneste viman islam dinaki lobati akhunne huriha kame dunya akhiratuge huriha kame aqida ya ibadat alukam siyasata hukum qada ahkam kuverina aniya veringe adab taka ebami hunna dibenwa sazaya hurihaj vyavariya tijarata iqtisad hurihaj adab akhlaq inde vari kuruma fardi aili ijtimai huriha diri ulume shamil wagutuga Allah baawale vidin islam dinaki edinuga huriha makhluqunna haqquta emme furiha me devigemwa adiki ebami hunan hamekani haqqwegemwa devi haqquta devigemwa din ehni ebaminge khaliq ge faratum baawale una haqquta insina jinninge haqquta wal jarnaruna na'am sufinge haqquta gasgaha gessa masmaha messa jamadat taka wujud gawa huriha chiga haqquta man Allah wani baawale gawa kanda alwa ما فرطنا في الكتاب من شيء تمن الله فتوغا افس تدون كرفا مي بيان كرفا تمن الله مي فتوغا افس كمن انين كرفا مي ما فرطنا في الكتاب من شيء هميما اسلام دين فورهم غتوغا ونمي दुनिया आखिरत के हुरिहा कमेगा अल्लाह बावाल विदीन कबूल को ए तस्लीम कुरमा की लाजिम कमे
ehnooniya iman kamaka kamakunude قال الله تعالى فلا وربك لا يؤمنون كاليك فانونغ فيري رس كلانغ غندوا وحي كربمه لا يؤمنون اباميستكم ايمان بكمغانوي هم هلا مهم ايمان النوي حتى يحكموك فيما شجر بينهم ثم لا يجدوا في انفسهم حرجا مما قضيت ويسلموا تسليما اي محمد صلى الله عليه وسلم كاليغ فانو مچ باوالبونو تكتي اباميهم تريغا جه همنو جهون تكا خلاف تكا اباميهم هوريها كمگا كاليغ فانو حاكمك كمغا هدا كاليغ فانو كند علوا نيموا غتا مدغا اباميهم هيتوغي ادين ايفس حرجكا نودا دتي كمكا نودا كن قبولكو تسليم كف مدان دين ايگترين ايفس ميهكو إيمان في كمغا نوي فلا وربك لا يؤمنون ايگترين ايفس ميهكو إيمان نوا كمغا تمن إله غندي وحيك رب لو تاخنه مما دعوتك فرتم متي ويري مفهومك مؤمن على مسلم على ايناغ هريها ادنتك ايناغ هريها وسننتك ايناغ هريها عملتك الله تبارك وتعالى اتكا كيمن تركرون الله سبحانه وتعالى امر كربا فوا امها كانت تكوغا اكلانغ اكوانتكو اكلانغ خاصة كرون اكلانغ بابا لبي تكتش فهوغا اكلانغ ايمان بي قبول كرم فهوغا افس مؤمنك مسلمك فكر خيال اينغ هيتوغا افس اتشن اوغ نوان الله سبحانه وتعالى يا خلافك من الله کے امر فلا خلافة افس فكر خيال شعور وسنو میں حركات غرق النوان اهم بما الله تبارك وتعالى اسلام دين فريهم غتغا ونما غوالبن ادكيه اسلام دين فهوغا ان ديني نون من الله باغالي فوتوغ بدلوغا اهم فوتن نونان الكلام شريعتك بدلوغا اهم شريعه اهم اصول قواعد يا خلافك نونان نهدين قبول نكربين من الله باغالي بتكچا مدوغا الكلام امر فرتكا مدوغا الكلام شريعه مدوغا مؤمنك مسلمك هيال فكره يا خلاف وبس كم وددان كمتك الله سبحانه وتعالى مي امرك ربني يعني انسان ورا ضعيف انسان اجى جماعه انا قبيله انا قوم انا ورميها انا بارتي انا جمعيه انا جروب ابامي هن نتكا انا هيتغاوا لويبا قدر احترامك بدكم نوتا دنيوي افس اجدك افس كمدك مؤمنك لوبي وگن එකමකන් හෙල්ලිගෙන් ගොස් අල්ලාහ් රසූලාගේ අමර ෆලා ඛිලාෆ දානකම්ගේ ඛියාලෙන් උෆෙදි දානක මට්ටක මෑන් අල්ලාහ් එදීන වදගෙන් තිබි මුස්ලිමුන් නම් ඉතුරුන් අමර කරවා තාකීද් කරවනි යා අයියුහල්ලදීන ආමනු දුඛුලු ෆිස් සිල්මි කාෆා ඒ ඊමාන් වි මිස්තකුන්නේ ඉස්ලාම් දීනුගේ තංකොලෙග්ගා හිෆහට්ටාලා අනෙබ්බා දූ කොල්ලා එබ්බා කබූල් කොෆ අනෙබ්බා කාෆරු එෆ එෆ්යවල එතරංගලා වනෙෆ්යවල බේරංගලා වේ නුහදාර උදුඛුලු ෆිස් සිල්මි කාෆා إسلام دين فرها ما قلت قاوناش ولا تتبعوا خطوات الشيطان أدي الشيطان فيه ورتك التبع نواش إسلام دين فرها ما قلت قاونن بينوا كم ميهك لازم وجنبه إنك عداوة تري دينك دشمنهم إبامي هنگه نوبا ريون تكا إبامي هنگه خناس فكر تكا إچه دنگتون
ರೇಯಾದುವಾಲು ಅಲ್ಲಾಹ ರಸೂಲಾಗೆ ದೀನ ಇದಿಕೊಳ ಮುಅ್ಮಿನುನ್ನ ಮುಸ್ಲಿಮುನ್ನ ಇದಿಕೊಳ ರೇವೆ ಮುಂದ ಮಕರುತಕ ಹೀಲತಕ ಮೀಹ ಸಮಾಲು ಅಂಜಹೆ ಎನ್ನೋನಿಯ ಏನೆ ಇಸ್ಲಾಂ ದೀನ ಫುರಿಹ ಮಗತುಕ ನೋದೆವೆ එහෙම අල්ලාහ් තබාරක වතාලා ආයතුග අංගවනි වලා තත්තබිඋ ඛුතුවාති ෂයිතාන් ෂයිතානාගේ ෆියවල තකතිය බෑමි හුන් තබානු වාස් ඉන්නහු ලකුම් අදුව්වුම් මුබීන් එනගේ අදාවත්තරිකම කීතිය බෑමි හුන් ෆාල්වගෙන් හුරි සාෆ් ගොංගෙන් හුරිකම ෂයිතානාගේ ෆියවල ත වරගින ෂයිතානාගේ හෙල්ලුන් තරිකම් වරත් තෆාත් කොම්බ මීහගේ ගාතව සේන අන්නනි එමීහක ගුලේ කුලේක එක එමීහක ගුලේ මිසාජක එමීහක හල්ලා ලෙවේන ගොතක ශහවතා එදුම් වෙරිකම ගහලුවරින්ගේ ගාතන් එන අන්නනි ශහවතා එදුම් වෙරිකන් zeenat teri koddi fahish amal takanu ba kantat zeenat teri koddi raabima zine kurma juwa kuluma riba kewma hadi huturu riha kame එබෑමි හොනන් එන zeenat teri koddi එකමකු දීන් දෙක ලෝබිවා නුවත දීන වදගෙන් ඉස්ලාම් දීන එක්ගොතන් උලෙන් හීකුරා එගොතන් අසුම් කොගෙන් උලෙ මිහුන්ගේ ගාතන් එන අන්නනි එච්චි හිෆාගෙන නෝ එබෑමි හුන්ගේ ගාතන් එන අන්නනි ශක්කා ශුබහතන් හිෆාගෙන අල්ලාහ් රසූලාගේ නමුගා ඔළවාලාගේ කුර්ආන සුන්නතුන් අල්ලාහ් රසූලා බේනුම් වේ වඩගෙන නෙවි බේනුවේ වඩාගෙන නෙවි මක්සදා මුරාදා ඛිලාෆු විස්නුන් තන් හිෆාගෙන බිදඅතා ඛුරාෆාත් තන් හිෆාගෙන දීනුගා කණ්ඩේලි ෆවා ගොතවුරේ කන්ත බොඩු කොග්ගෙන් හද්දු ෆහනාලා දියුමුගේ ෆිකුරා ඛියාලු එගොතන් එබෑමි හුන් කස්සුවාලා ශහවතුගේ අහුලුවරින්ගේ ගාතන් එන අන්නනි zිනේගේ නුබෑ ෆාහිෂ් අමලු ඒගේ ලස්සතු ඒගේ අරාම විස්නාදී එකම දීන් වෙරිගේ ගාතන් එන දනි එහෙනෙකු නෝ අදිකියේ ශරයි හමතක උසූල්තක ඛිලාෆ මෑන් අල්ලාහ් mi dejinsa kariun halal kurabba sharui hamataka khilafatakum kavinye kiyagen indegenne kiyagen komme ves gotakun oluwalu megge terege shaytanage fiyawalta shaytanage furaddun tan enage makara hile tangannani fiyawalakum step by step kulli ekarenu madu ehmima ලොබති අහුන්නේ එනගේ රේවුන්තක මකරතකන් සලාම වෙරක්කා තෙරිවිති බෙන්ච අද වෙත්තරින් දස් කොරන් ජෙහෙ මියදු අලගොන් මෙන්ගේ තෙරේ මියදුගේ ඉස්ලාමී දුනියෙන් අලගොන් මෙන්න ෆෙන්නමු මිදා ඉස්ලාමී කවමතක මුස්ලිමු මුජ්තමා තෝගේ තෙරේගා ෆාහිෂ් අමල්තක නුබා කන්තත් ෆෙතුරුම මසක කුරා මීහුන්නකි ඉන්සින්ගේ තෙරෙන් වා ෂයිතානු jinnina insina debami hunge terem wa shaytanum ve debami hum maseke kure mu'min ala islam dina furihama gotuga wanas nude ehmvima komme goten hadagim ves islam dina durheli kurumattaka e shaytanun tam maseke kure egotun islami qawmutaga fahish kantattaka nuba amaluta Allahu haram korevi kandata feturu mattaka masake kurami hunnaki kanda eligen insinge terem wa nuba nulafa shaytan ekan deneganne je huriha muslimu wala tattabi'u khutuwati shaytan innahu lakum aduwwun mubin e shaytanu ge fiya walta katiyabami hun tabanu washe madu ebami hun තියබෑමි හුම් මගුෆුරත් දාලා කොම්මෙස් ගොතෙන් හදා කොම්මෙස් මකරකා රේවුමකු එගොතුන් තලා අණියාකො ජලල්ලාගේ බිරුදක්කාගේ මේ දීන දුරුකුරු මට්ටක zamanussure එම්මෙහා නුබා නුදෆා මිහුම් මසක කොෆ හොරි ගොයි එයි මාක කාමයාබ ගොතක නුවේ ඒරුම් ජලුතකුග මසේ කොරන් තිබේ මිහුන්න අදබුදක්කන් තිබේ මිහුස් දුවස් කොලගම් ෆෙන්නනි එහෙම් වෙෆතිබ්බා එහෙම් වීමා මි ෂයිතානුග නුබා ෆිකුරා විස්නුමකි මිහාරු එවුරේ එද්දර ජමතිග එයි අනියා කොග්ගෙනනු ගෑකොල්ලාගේ
e party ge mihun e group ge mihun e jamaat ge mihun ehmima mu'minunna muslimunna konkame dakkaage fahish kantataka nuba amalutak eba mihunna dakkaage rabu ima zine kurma fahish amalutak eba mihun afara hisaba kari koddigen eba mihun terega ammo kogge miyadu tibe fulunge teren warak gina bayako nuwa talgonu mi qawmunge teren gina bayako en adulafa bunana en adaka ekko gowalana ebbarula hifadana rabu imaki harankamake rabu ege nuwane ekamako rabo tantan tiba mihunge hota tappadan sabo kefe tappadan diriule tanta hedima kinetowani mihaku goa kanu jehene buna kanu jehene etantana mihun wade halaku amun dana amille evima shaytana ge fiya waltaka tiba mihun tabanu washe man Allah wahi kurum zine khana taka eche qawmuga am koffimu ekamu mistaku manawana goten onnanatu ei haran kamekama buna mihun wes etantana wannam fashan shaytana ge fiya waltange islamunge mujtama tawge terega nuba amalu am kurum fahish kanta tagina kurum ekanta taka magu dekkum ehwima islam dina adawa teri wegemwa bayakum mihun riyad walu masaken ebokure ebamihun ge dinum beeru kuran shaytana kiwe insanun habodo adawa teri kavi hasada verika ena ekanen enun gote ene ki man Allah ge launa libi e kalang rahmatun fasale fahurimihin ene kiburu kama boda kama aniya verikam ehmima den ena maseke kurani ena ge jamaatu ge mihun gina kuran narakavanta verin gina kuran ena nugowana mista konnakan heo kamaka shaytana ki adawat tarike ti abamihun ena adawat tarikam ge hadash إنما يدعو حزبه ليكونوا من أصحاب السعير ena ge jamaata govani mistakun gina kurani ki kuran eba amehunna ki narakavanta verin kamugavu mattaka إنما يأمركم بالسوء والفحشاء وأن تقولوا على الله ما لا تعلمون ena mistakun da'watu deni nubakan tatakuran fahish amal takuran adi Allah medu haqq wegen nuwa bastabunuma man Allah baawale takicca badu basbune ekalange kafaruma ay enage da'wat aids jayva wa mihun Europa America ya duniyege mi bali amu fawatantaga kanta kurago waragina beflunnan engilavwana enen aids jehunima ena mase kurani ekan olwalagen sirru kogen ehem mihunnan e bali aruwa e maru bali ama egota shaytana ves beenum wani ena narakavanta verika viitive evves insanako ena gaddahu salam vies nude hama ifada algon menge mevegen wa islam dina furi hama gotuga wanumuge sababun man Allah ngalkan kon ekalange baawale vi takechan iman ve ekalange rasul sallallahu alaihi wasallam ge magun hingumuge sababun muslimun nallibe ufaveri kama heo kama ebamihun nan huri rahmatek ge bodukan engiti begen dushmanun adawa teriwi ebamihun man raskalange kafarwe ebamihun Allah baawale takecche kafarwe ekalange fonu nabiyya doguko ekalange baawale vi fota khilafat diri ulumuge sababun ebamihun ge haya vani andiri kamaka vettifa ebamihun ge fardi ijtimai adi aili diri ulun tavani vena hunuga halakwe badu akhlaqi amalu taginave fahish kantatan amwe rala mastwa taketige sababun ebamihum vani vena hunuge hayate veti kuran jehifa ehvi ma ebamihum beenum vani muslimu mujtama tawge teran enu ba kantata waddan hasada verika ekankan ama ebamihum amille halaku wegen dana emihun ge kommen beenum nun eiki emihum muslimu ule tantaga sarabuime
emihunge kommehen beenu men nun emihun muslimun mujtamai ge terawade kommehen zine kurakash adi kiye ebe emihunge beenu maki tiya lobweti muslimu akhu ummatuge islamu ebe emihun man Allah islam dinuge sababun devafa wa izzata karama ebe emihun islam dinuge sababun libifawa ufaveri kama hinga majuma peace atula gannan e feri gannan එබෑමින් ගතුන්ගේ ගෙල්ලුවාල ඒරුන් එමිහුන්නකේ මිහුන්නකේ තෆාතෙන් නැති දිරුලේ حسد වෙරික أم يحسدون الناس على ما آتاهم الله من فضله مهن الله وحيك ربني إكلانك فضلوا أنت وركما رحمة مؤمنون الدبافة فضلوا أنت وركما مدوغا ميميهم حسد وريوني هي شكن حسد وريوني ود كثير من أهل الكتاب لو يردونكم من بعد إيمانكم كفارا حسدا من عند أنفسهم من بعد ما تبين لهم الحق ود كثير من أهل الكتاب أهل كتاب يهودي نصارى أدي خاصكم مشركون إيه جنميهم لو بكري ما الله وحيك ربنا ود كثير من أهل الكتاب إيه جنميهم لو بكري بامهم بينهم في لو يردونكم من بعد إيمانكم كفارا تباميهم إيمان وإسلام دين ونما فوقات تباميهم إمبري كفر ترديهما حسدا من عند أنفسهم باميهم نفس تقوى حسد وريكم سبب باميهم حقا باطل إنكم فوقات باميهم من نبا ريون تكا مكرت الراوة هدني إميهم جا حسداغ بدلوغا مي مسلمون اللي بفوا هيوكان جلوا المتك لو بيتي مسلم أخوني ولا تتبعوا خطوات الشيطان شيطان آغا فيها ولتك التبانوه أدي كين إسلام دينا فوريها مغتو غاوده إنوني ألغن منك السلامة ألغن منك دوس دانا من الله دفاف موا إسلام دينو جنيع من ألغن من قطن جلي جندان هم فيما ألغن من مي مجتمع لا ديني إسلام دينا خلاف من الله شريعة خلاف يكلام بابا اللي تكتش خلاف إبس كم كرم فرصة إبس إنسان قد يجي النوان أي كافر فيس مسلم فيس كم من أمكيس مي مسلم مجتمع مي مسلم راجع مي إسلام ديبه مي ديبوغا فاروغا مي هنگا كوريماتيغا الله حرام كوريفي إفس كمين اشتهارك الدكا إكان كما الدعوة دي إكان كان كوريفي نوان إنسان نباك أنت القرآن إكامن نهتوين أي كم إنسان فطرتك هوري يتشي أهم ما مسلم نفس مؤمن نفس فافا كوريفين إكامكو فافا كورما فالوغا حرام كنت توقي شعار قومك تريغا فترما مي مولين تفاتو ديتش فافا كوريجيا مان الله حضرت التوبه وكلانغا فافا فسوا إكامكو إكلانغا حرام كوريفي كمي ميستونغ تري فالوكو دكا يولانكو فيمو أي الله سبحانه وتعالى دوحكو سميغا فافا نفسوا كم هم مان الله بيموغا إسلامي مجتمعك مسلمون تريغا حرام كندتك فاحش كندتك عيولانك الدكاغم فالوغا كوريفينيا اي ابيكو نيكامتي هلاكو مغا ام فرتا ما وغوت اديكي ايغني موم وسي لوبيت اخوني ابسالغا بير قوم توغ ميستكم يهودي نوتا نصارى نوتا بوديست نوتا هندو مي ورغنا مي قوما انباي امي هو انانا اساس دانا نموس اباميهم ميتنتن انني كي ابسالغا ميتنوغا اميهم دين الكن كرا كنو ميتنوغا رابي اورمس كي هداك وسنو اباميهم ميتنن اننيا اننجه مقصدكي هوريها امن انغدكا مي كياني دي وهراجගේ රීති කමුන්නේ දිවරාජයේ කඳු ෆලුගේ ඔමාන් කමුන්නේ දිවරාජයේ දොම්වෙලි රීති බීච් තකුගා මිහුන් උලෙන් වෙගෙන එහෙම වෙජියා කී වෙගෙන්තෝ
algonmenge muslim mujtama terega eba mihunge addata qaim kurevenvi e yevsalega emihun rabom vegene nuun emihun juwa kulam vegene nuun eba mihun kame kuram vegene nuun ewlani ki qawmuga faaluga nuba kanta takkurumuge kantatan i'lan ko nuwata ekankama magufahi ko di hadani ei islam dinan adawatter yahudinna nasaranna adiyes ghayr muslimunge nuba revumuge dashu eba mihun benum waniti eba mihun allah ge dina duru kuran erunge nimuni ebinga maqsadu hasiluwi eba mihun benum nuwe komme hindi vihrajege muslimun kristiyanun nawakashe nuwata hindun nawakashe emihun ke ha muhimu kame nun eiki ekam ko eba mihun ge aslu maqsadaki ewore nuba kame ei islam din matiga tibe edinuge da'wa koggen tibe allah kafaru allah shariku ko ekalanga haram kore huriha cha halal koggen ule la dini secular muslimun nan hedu ehennunama kon kametto miharakan as miwagutako algonmenge mi kuda rajyega mi kuda maalega hus muslimunge gawme mi hus muslimunge rashe mita terega kommehen faaluga nuwata aammun ule hisabu taka ravikkumge gawayutaken hadagen ekame faalu kuram wiki kom beenu metto emi hum bokare nun eiki hama ekani emme maqsade mige fahatu gati bi dushmanunge visnumaki hama ekani mitanu gati bi mi muslim darifas kolu ekkon halaku wegen diu ehni eba mi hun tajriba ko balani madori kamen ei rala zine fahish kantat tanega am wajia etan halaku wegen danekan ei mi ummatu nabiyya sallallahu alaihi wasallam ma kurin indar devafo ekkame ehnunnama ebamihun hame ekani rabom wegen nute ebamihun fahish kantat kuram wegen namaka ebamihun ka beenu men nu mitanuga divihin ule rarrashuga ege adda tan hadakash sawbaki divehi rajyege yor rit jazira tawge teren sateke bure sateka etter resort taken eburi hame ekani mebamihun rabai zine ko fahish amal kurman hadaf eye sudda kamenu ehnamois etantaga riyadu wal bamihun rabo egen nacharangi kule walu janawarum fadan hobo lawa hale lawa olemvi duwaluga masavila hunnahen atirmatiga tibemvi ekamu keves mihe gocche bunito algon mung tiring eves mihe gocche nubune mi diviraji huriha muslimun miyan ulani eves mihe ko ala ennuda eves resort kan hamala nude en tanaka nubehe e aidikolaka isma bodu wa ke mihe ko nudakka den konkametto hama kulliya kan as malege ya rajtere rarashuge ya waki gawaid takin hadan qanun takin hadag kuriga ravikku mattaka hada fore nuba qanun toge maccan adi e najhuge maccan najis ungulage fahish kan tattan ituru kuran ebbe beenu emme maqsade ehni resort toga ebami hun ekani gotan ulen nuwata divehinge tereng etana gos ekan kurani madubai ginami hun adius miskitan ara ginami hon adiyus islam dina balagen uleti ekama kennu kurevi Allahu akbar reka dualu faswagut malematin divi rajeg matin Allah subhanahu wa ta'ala ge kawanta kamuge ekalange hayba wanta kama kibriya wanta kamuge adu gogumagen dairu ebami hoge kamfatuga johuni ma mi honnan madun tibevenato ebamiyunge hittaka koladanawaneto nuwe bangige aduyumu muslim zuwanu muslim mujtama muskulinna angenuna firyanunna zuwarna emmen miskita datam balakan ebamiyunaka keten nuwe hasada verika tuttu kudin ebamiyunge bappange engilige hifalagen islami markazan ara namaz quratam balakan ebamiyunaka koladana ennu ehmbima duniyage islami baavar mujtama ebamihum migotan halaku kuri fadan mi kuda qawm halaku kurumattaka ebamihum favidda faytibi mi miharaku fashagen ule kamen nu kuri sure zamanu sure rawagen fashagen ule kamen miedu algon menna mi fennani ege teren bodu baatake kuri vetu ediya dawrtawga hamanu e fahri kanta mihar ebamihum duhaku suttan ulan ebami honnaka keten nuwe muslim angen kudin magmati ga hingafa dairo e kambalun ekko farudaga niwavegen datam balakash
එබෑ මෙන්න කකෙතෙන් නුවේ එකමලුන් හිලේ ෆිරෙනුනා මුආමලා කුරන් ජහුනීම ඉෆ්ෆතා හිෂ්මතුගේ තෙරේග ෆර්දාගේ නිවලුගා එබෑ මිහුම් මුආමලා කුරාතිකි එබෑ මිහුන්ගේ ශහවතුගේ ಶಿಕಾರ ಎಕ್ಕಮುಗ ಮುಸ್ಲಿಂ ಅಂಹಿಂ ಕುದಿನ್ ನುಜಹೇತೀವೆ ಎ ಬෑ මිහුන් හිසාරි හිතත් තදුවේ එහෙන් වෙගෙන් මිහුන් එවලනි එහෙන් එවස්කම බේනුම් වෙගෙන එන්නු ඉස්ලාම් දීනුන් මිස්තකුම් බේරු කොල්ලවුනීම මිදීන ෆුරිහම වනස් නුදවුනීම මිදීනුගේ අහ්කාම් තක ඛිලාෆ කරවුනීම මිහුන්ගේ මක්සද හාසිලුයි දැන් මසලනේ තිය බෑ මිහුන්ගේ නම මුහම්මද් කියස් අබ්දුල්ලාහ් කියස් අබ්දුර්රහ්මාන් කියස් කොම්මෙච්ච කියස් මිහුන බෙහෙකම නුන් එයිකි කලේගේ විස්නු කලේමගේ ෆිකුරු හොන්නන් ජේනි තිමන්න මෙන්න එක්ගොත හුරිහා මිනිවන් කමෙන් ඔන්නන් ජේන රාබුයි මාසිනේ කුරුමා ෆාහිෂ් කන්දත කුරුන් එජින්සුන් ගුලුන් හිඟවා හුරියා කම ඔන්නන් ජේන ඒ විස්නු ගබූල් කුරන් ජේන එරුන් එමිහුන්ගේ අඛෙන් එයි මොඩරේට් මුස්ලිමුන් එයි එමිහුන් ගබූල් කුරා මෙදුමින් එකමකු මෑන් අල්ලාහ්ගේ හදරතුගා මෙදුමිනකි එකලාංගේ බාවැලේ ඉස්ලාම් දීනුගා හුරියාම ගොතුගා හිෆු لبوتي مسلم أخوني مين وبا ندفع عداوة ترين إسلامي قوم توقع تريقا عبامهم جينت لفا منافقنا نبا ندفع ويسلمك أهل ورين لفا إسلامي أمم هلاك كرمتك دنيا فجني السورة أميهم ما سككوري إيه ترين باي ميهارو ألغن من دكمم ميداني مي مجتمع توقع ඉස්ලාම උලේ තනග නූත එහෙම්වස් දීනෙක්ගේ බය උලේ තනෙග්ග රාවික්කුමා රාබුයිමා මිකන්තත්තන් ආමෝජියා එතනෙන් එක්කොන් හදාකු එහෙම්වීමා එකංක රෙගියුලේට් කොග්ගෙන් එකංක කොන්ට්‍රෝල් කොග්ගෙන් හිංගානම කියාගෙන් එවලනි එයි එවස් බොලුගා තෙක්කමෙන් නෙයි මොයන්න දලදක්කම් වෙගෙන් බුද්ධිග විශ්නුමෙන් හොරි මිහකන් එයකු නෝලේන දුනියේගා මිහාතන ඒ මසෙක්ක කුරි එකන් තජරිබා කුරි හුරිහාම වනි ෆේල් වෙෆා කාෆරුන් එයාගෙන් බූතු කාෆති බේ මිහුන් රලකි එබෑමිහුන් ගෝෆලා හිතාමය හුරිහාච්චකම හදාගෙන් උලේ මිහුන් එකම හිතාම කුරේ එබෑමිහුන් කවම තවගා රාවික්කුන් ආමුවේ රාබින් ආමුවෙන් ගොස එබෑමිහුන් ගෙල් වෙෆා හුරි ගෙල්ලුන් තවගේ බොඩුකම හම එෆදා මිය කවමුගවස් අල්ලාහ්ගේ රහමතු මිතනුගා තිබි විස්නුන් තෙරි හේවලෆා රංගලු බයකු එබෑමිහුස් කබූල් කුරේ එයි එව්වස් හාලෙගා කුරේ වෙන කමෙන් නුන්කම් එහෙමීම රාවික්කුමුගේ බිලායගේ ගවායිදා ගානූනු සිර්රුම් වගන් හදමුන් බයකු දායිරු එකමුගා එකන් රෙගියුලේට් කො එකන් කොන්ට්‍රෝල් කොන් එකන් හිෆාට්ටන් තිබි මීහුන් ඒ ෆරාත්තකුන් ඇතිරාෆු එබස් වෙජ්ජේ මිකමේ කොන්ට්‍රෝල් එන්න කුරේ වෙනකම් කිහිනතෝ එකම් වානි දිවි රාජ්‍යයේ කස්ටම් දිවි රාජ්‍යයේ සිෆාන් පොලිහුන් මේ මුලි රාජ්‍ය හිමායක් කරන් තිබි මීහුන් එකමකු කවම මස්තුවාතකෙති වද්දාවර වද්ද එකන් කොන්ට්‍රෝල් වෙජ්ජතෝ නුකුරේවේ මාරා මාරියා නුබ අමලුත මිහාරුස් ගිනවමු මිදණි සිෆාන්නා පොලිහුන්නා ඇති බොලෙනි එබේ කලුන්නම් එබේ ෆුලුන්නම් එකන් එක්ගොතකස් මෑතිරි නුකුරේවිගේ අදි උලෙනිකෝ රාබෝ තන්තන් හදා එතන්තන වන්න මීහුන් බලා එබෑ මීහුන් ෆාස්කොන් එබෑ මීහුන් ස්කෑන් කොන් එබෑ මීහුන්ගේ ID කාඩ හුරිහාච්ච බලා එබෑ මීහුන් මුස්ලිමුන්නා කාෆරුන්නා සාෆ්කෝ සර්ටිෆිකේට් බලා හදාගේ මි හුරිහාකම කොද්දේනම මි කියනි කාකන් ඔළුවාදන්ත මි උස් මකරු රේවුන්ත සිවෑන් එබ්බස් වේ එබේ කලුන්නම් එකන් කොන්ට්‍රෝල් නොකොද්ද වේනක කීන තෝ කුරානි දෙන් එනු බෑ අමලු මිතා ෆතුරානි එවස් හාලෙග්ගා කාෆරුන්නා මේ ගවමන් අන්න මිහුන කමෙක් කොද්දේ කරනු ඒ මේ කවම හදාකු කුරම් බකි එංගිගෙන් වියස් නේංගි වියස් අලගොන් මංගේ තෙරේග බෝලේ මි තන්දොරු වකි කුරන් නේංගෙ මි අදි කියතෝ රාබෝ අඩ්ඩාතකෙන් හදා බාතකෙන් හදා නුවත බයකන් එහුද්ද දිනුමකුන් එකමෙන් නුනිමේ එහෙන් නෝන්නම යොන් හුරියා රිසෝට් තකෙක් ගයි ෆාහිෂමල කුරවෙන් ඔයින් එරුගාද මිහාර බෑ මිහුන් හුට්ටා දාව හිඟජ්ජාස් මිමි හුන්නන් හීවනි තිමම් මේ මාලේගා හොටලක නුවත දෙබයක දෙ ජමාතක රාවික්කුමුගේ හුද්ද දිනීම එබෑ මිහුන් ශුක්‍රියා කියාව ශුක්‍ර අදා කො බෑවුන් හදියාදි ෆෙම්බරි දානකමත් මිතන් දූකෆා නෝන් නුදාන එමිහුන් දානනම මිහාර දාම් වෙච්ච
එමිහුන් ආස් මිතනුගා මූදන් එරිලා ෆීනා දාෆ දාමිනුන්තෝ එකම එකම නුන් එබෑ මිහුන් කරම් බේනු මණිකි ඒ මිතන ගන්න ෆතුරු වරින්ග හක්කු දිෆා කුරාක වෙස් නුන් එවලනීකි ඒ හැම එකනි ෂයිතානාගේ මකරයි මි උම්මත් දීනා දුරුකොල්ලුම හැමෙම රාවික්කා තන්තන් හෙදුනීමා එය පහුගා අන්නාන සිනේ ખાනාත එතන් හෙදුනීමා එය පහුගා අන්නාන එහෙන් වෙස් එයා ජීවි දිගෙන් හුරි කන්තතන් එය පහුගෙන් නු මිහර හුරි හැච්චෙන් ඈසිතිය බේෆලුන් නම් අඩුයි වෙන ෆෙන්නා මාලේගේ මලමතින් විදාලා ෆහරි ඉස්ලාමී මර්කස්ගේ ගුබ්බු ෆදාන් එබෑමි හුම් බේනුම් වේ එෆදා එයා එවර්ග නුවත එවරේ උහුගා හුන්න සලීබෙ බහට්ටම් අල්ලාහ් ගන්දීබුනා මිබෑමීහුම් mi nubarevu muga min ekkam ekko fimun anekkam ves qur'an egotak gos mi qawmu ekko ladiniyata kufra shirku gitere gambala nuni ba mi hun gudain nulan lobo takunne ei yemihun yahudina nasara adi ba mi hun ge agentun ba mi hun tabawe ba mi hun de lobi fati be mi hun mi hatanan islami umman halaku kuramun agoy tebe fulunna nuata algon men tasawwur quran undagu mi gotan ඉස්ලාමුන්ගේ නමුග තිබෙ මීහුම් වද්දාගේ මුනාෆිකුන් මෙදුවරිකෝ ඉස්ලාමී ඛිලාෆත් මුලි දුනියගේ වෙරිකම් කරමුන් දිය ඛිලාෆත් වට්ටාදි මුස්තෆා අතාතුරුක් මෑන් අල්ලාහ් වේනා හක් වගෙන් වා සසා එන දෙවවාශ ඉස්ලාම් දීනුගේ මෑ රියති නූරුන් උජාලා වෙෆොයි ටර්කි තුර්කියා එක්කොන් එතනුගේ හාලතු තියා බේෆලුන ෆෙන්නා මේ ඉස්ලාමී බොඩු ඛිලාෆතෙක්ගේ වෙරි රෂෙන් එකමකෝ අලගොන් මෙන්නන් එතම් ෆෙනුනි එතනුගා කුර්ආන් ගෙන්ගුලුම් මනා කුර්ආන් කියවුම් මනා බුර්ගා එළුම් මනා අංහෙනුනා නිවා කුරුම් මනා ඉස්ලාමී හුරියා ශියාරෙ මනා කුෆ්රා ශිර්කුගේ හුරියා ශියාරකන් හුද්ද දෙයිෆ මේ ඉස්ලාමී ගෝ මිෆදයි කුන් නුංගදී ස්පේන් යුරප් ඉස්ලාමුන් එත zamaanege වෙරිකන් කුරිතනේ එකමකෝ එතනුගා ඉස්ලාම් දීනන් අලුකන් කුරා මිස්කිතේ බිනා කරුන්ගේ හුද්ද නුදි ඒ නුදි කිතන් අහරුවන් එත සතේ කාරෙන් වන්දන් බෑමි හුන් හිෆෙහෙට්ටි මේ මුස්ලිමුන් දිරුලේ ගවමකේ යුරප කිවසාලෙග්ගා හැමයිකනි ක්‍රිස්තියන් තනේ නු හැමයිකනි බුද්දිස්තුන් තනේ නු හුරිහා එම්මෙන් උලේතන අදි මේ බෑමි හුන් මේ කුරා නුබා දොගු ඔළුවාලුමුගේ දවවාගේ දෆුන් මෙමි හුන් බුණනි ಡೆಮೋಕ್ರಸಿ ಯಾಮ ರೈತುಂಗೆ ವೆರಿಕಮಿಕೆ ಒನ್ನಾನಿ ವತನ್ ಎದೆ ಗೊತ್ತಶೆ ದಾಣಿ ಗಿನಬೇಕು ಬೇಣುಂ ವೆಗೆ ನೂನಿ ಎವ್ವೆಸ್ಕಮೆ ಫಾಹೆನ್ ನುವಾನೆ ಮಿ ಗೌಮುಗ ಮಿಹಾತನಂ ಅಲ್ಲಾಹ್ಗೆ ಶರೀಯಂ ಉವಾಲುಮ ಎ ಕಲಾಂಗೆ ಬಾವೇರಿ ವಿತಂ ಆಯತೆ ನತ್ತಾಲ ಅನುವತ ಏಂ ಅಮಲು ಕುರುಂ ಹುಟ್ಟುವಾಲ ಅದಿ ಮಿಹಾರು ಎ ಕಲಾಂಗೆ ಹರಾಮ್ ಕುರವಿನು ಬಾವೆಗೆಂ ವಾ ಮಿ ಅಮಲು ರಾಲುಗೆ ಅಮಲು ಮಿತ ಆಮು ಕುರಂ ಬಿಳನಿ ಕೊನ್ ರೈತುನೆ ಬೇಣುಂ ವೆಗೆಂತು tiebe fulun beenum vegento tiebe fulun beenunto tiebe fulun beenunto shakke vesne watane de gota danya mi muslim gawme mi baami hunge kanta koddiha ekamu lowete akhunne algonu wenna miyadu kurimati vege mi olani islam deena nurakkatere birueri kamen ei mi ummen ekkon halal kollumuge propaganda egotun ebamihun watan ede gotam mi qawma ede gotare kiya e shi'aruge dashun kuramun egendani mulin ves ebamihunge kantatta algondo nuguwan uriha emmenna komme mihakos lazim wane hamaykan islam deena khidma koranu islam den qabul nukurami nukuram mi gamillakam ekamako mi muslimun deke mi qawmuge islamun deke mita mi deen deke lobi nuwa erugaves kiwani divehinde lobi wiya divehinge halatu nihayat dashak gossa mi baamunge deeni halatu intihayat dashuga iqtisadi halatu nudahiku dashuga besveri gamuge kantattan healthy kantattan sihatuge kantattan miha dashuga evves kamen qawmuga neti fawwa ekankan hallu kurumattaka divehin emmen wegen nuwata gina bayaku wegen veriyaku genama nuwata sarukare genama ebamihunge wajibaki emme aharek terega adi gawman ekkamen nukoddawunu iruga yahudinna nasaranna mushrikun buddhistun hindun ebamihunge hakkuta godadin
لا حول ولا قوة إلا بالله هيونوانه algon menge sarkaruge bodti faratakan algon menge edantaga mase koronda lobuet emme akhunnan algon memmi gohalani divehin nattaka divehinge deena divehinge ummen himaya koddin mattaka kommis kame kuram deena kame nukodde venya divehinge divehiwanta kamattaka divehi raje himaya kurave to balanji he ekam e huriha kame bahattafa algonda singe en aharu terega magina kantata ken nuwana ekamako en aharu terega rajyen evves kame nu iroga miharuna kafaruna rabo ene goy komme hemves hadaden eboje emi huna ra anubaveni kinune eta sateke wargina resort eti rabo ekamako male gaya mihun ule tantaga divehin ke terega iba mihun je hebo ehmi mai hagu hodade hama eya akuga divehi rajyen anna ghairu muslimunna alqan kore vene sharwi hamatan hodade Allahu akbar islam din ke hada lobwa mihun miolani غير مسلمون اسلام دينوغا alkan korunga hukum hod mattaka mati majlisa goala sebo haddave hada dini kantaka balage nemule rangalu kame balanje hena algon taid islam dinuga ekam abe hukum islam dinuga abe huriha kam hukum islam dinuga abe ravi kuma rabu ma ekam kam hukum e huriha kam balaga nanje hena ehem vi ma allah wahi korone udkhulu fi silm kafa tiyabamihum islam dina eko gawannar solibin eba mihun alkan kolla solib onna nimihun karuga miha war kuda kuda icche eba mihun ka been manwa bodu fallitake muslimun ge tere alaka ecchan eba mihun alkan kolle wen komme tanek gas emihun naki eka vis karamate hurmate bahatta bayennu ehme ma jangiyalu ge solib jahagen ole mihun naki emihun ge tere ga waragina bay den eba mihun komme fallitake ala de kanu jehenu to adi islami gawmek rangalu eba mihunge binta ma bodu migawma miolani forigen bandumegen divehinna nuulevige Trivandrum India ya Sri Lanka ya Australia mihin etam mitana mistakum hijura kom yoddani adi semihunna tantan alade ei beenum ves kamennu eba mihun alkon kollevene mihunge solibe mihun hivan karuga aladaga migawma wade uni eba ole mihun efes mihu manalen nukure hama efada migawma anna hindu nota buddhistun algon men efes mihu ko mihun ka manalen nukuran emihunge kadange emihun ge kadange emihun alkan kurakar efes miheka nukure ven manale men allah mana kure kamen nun eki emihege dina emihku ulembi ekamako muslimu mujtamega islamunge terega eba mihunge kurodu kalange miliyonun kalange eba mihunge fahishamalta kura fallita faalu galanje huni kiwegento mi qawmuge mihun kafaru ekko vima e falli alane kan kuran ganone hadaka nusje mimihun naki nuwata algon men naki algon men ge kaaba fan naki buddhistun kuriga eba me ngolni husfalli alaga ekamako mi qawmu emmen islam dinan ama falli tabadadu miskita den etanege terega kommen ehen gawmege mihige tanen hadam be kiwegento beenun kamen nun visadek ehmi malobeta khunne algon men ge terega iskotti bi faratawge terega ebole bay befuluna ke engi wada nugannawa mi norakka teri fituna veri kame غير مسلم من نبا ريون تكي ابا ميهم بينوني افس حالغا راوي كدند هداك نو افس حالغا اهين كومس كم كوراكش نو ابا ميهم بينون بني ها ما يكني مي قومه مسلم الله دينا درك هم ويما ديني كم كم ان يروغا ekam edi kolu hadan inge Allah ga hukum ta tanfiz kurambi ekam inkar kurebe kuverina bamuna denje sazaya me dugo mang Allah baala wa ayata ki kamunu da echekam nge nugule echekam timanna gabul nukura echekam bune faalo ekalanga haram kore vira eti vikka eti baha eti mihuna diye boy hedumuge ekam kurani kinu ekamuge license mi bami hunge boje du kura zine kuruma mihum meruma wakkan kuruma license beenum heto e huriha kamuges license deem vinunto qawmuga ebole wakkan kura hivva mihum eba mihum war datihaluga reganu damwaru wareya me etke ki datitaka undagu takun gege kudadurun aragen fummalagen tantam maralagen bindalagen ule wakkan kurani mihar bade eves human nunto e adamu darine nunto eves insanu eba mihunge haggu eba mena hoda dinu mattaka wakkan kurumuge license du kuram menunto
algon mum wes beenum ba license tange buhri baawar e license ke darun koffee mun kuverin wonya den ko ba masale ekamo e license nude fabbuimu ge license miyadu migawum ge emme gina bay ko beenum wa ekkantangi kiwe to license nude me eves insanu ge haggu taken ama tiya ba mi hunge visnumu lawete akhunne mi insana ge mi visnuma man Allah mukhatab kurawa foni ene visne wara man Allah wi ra nuwata rahada ichihi mi duniya ge levi kalange mi insanu ge veri ras kalange kiwes e kalange den odi gannawa ege nubakama ege sababun insanu nan huri gellu e mi ma kalange kan haram kurevevi evve sadam ge dariya kan halal nukureven raluge hurmata medu ralaki eti heduma eti buima eti bondinuma eti fetru mattaka evves kala wagge mihaka dinumaki la'na levigem wa kamekkama ei haram echkama meduga evves islamaka shakke nei ei islam dinuga zaruri ko engenje he kame adikiye ralaki haram echkamuga shakwe jamihaki islamen nu hame fada man Allah haram kurevi evves ecche raviya zineviya ehin kameviya edi halal kurevi dana kamuga mihako amilla nafsa dekijjiya evves midinuga ahlu veriyen nu man Allah haram kurevi evves kamen halal kurma ekalanga halal kurevi evves kamen haram kurma ki islam dinum beru miha murtadduwa kame ehmima algon menge qawmuge algon menge masul verin nan algon handan kodden tiyabami man Allah haram kurevi taketi halal kon etaketi hingu mattaka liyakiunta liye soy ko tihadani tiyabami hunna man Allah ge kofa ekalange hadratun atwadana azab kabirwati wash adikiye Allah ge qanun ekalange shariata khilafan hedevs qawaidaki masale nun kamuga e okay kamuga mihekan hitan eries emiha wesei ege teremwami ehmi ma algondo ge lobueti muslim akhunna gowala mi matuge emmenna gowala mikamuga hamayekani madani fansa fasdol jamiya nu masake kuranji hen Allah ge deena khilaf qanun tan heduma ekalanga haram kurevi takete halal kurma ekalanga shariata khilaf muslimun ge terega kanta takkurun huttuwa ekanka mana kurumattaka huriya tedumaki huriha emmenge wajibe huriha muslimun ge macca lazim kame atun baruge beenun koggen dulun galamun ade mihaka kuladana wi waraku alhamdulillah me qawmuga iman ga ahlu verin tibikamuga alamat min uba amadu revigen sirriyatuga airues emmen idafa nun tibiki ekama idikola qawmuge huriha rayitum yun edeni madani jamiyataka sarkar muassasatakunna sarkaruge bodati faratakum ves ebo ede ekan nukura ehme muslimun beenu men nu ravikka kavs rabo kavs muslim beenu men nu falli ala kavs falli hada kavs muslim beenu wani mitanuga islam dinan alukan koggen islam diinuge niyumatuga tiben ekan muslimuna nulibijjiya ei mi qawmuge halak algon me mitaku den ulen visnana kamenne hemima emme halobo takhun Allah ge dinattaka ekalange shariatattaka ekalange bawele dina ekokuga wade edin himaya kurmattaka huriha befulun ekuga masake kurange buje Allah subhanahu wa ta'ala ge dina wanumaki evve salegga muslimaka wumaki da'wa koggen hamekani support koggen ti befulun ti kurawwa kanta war rangale kiya hutta jaga wana kamennu algon magi terege waragina supporter ekamaku islam deenuga kame kuranje hunima edina wannanje hunima waragina bay ko birugane support ko gene salamate nuwana eki fude kamen nu lobe takhunne rasulullah sallallahu alaihi wasallam ke bodu bebe abu talib ei islam dina wara bodu support kurimi adike miedu waragina muslimun nukura taida support ena kuri ena ge jana malun ena qurbani takevs islam dina takavi ekamaku man allah ga azabun salamen wa mihi kamuga ena nuwi kivegento islam dinan eko ga nuwannati Abdullah ibn Ubay ibn Salul
Rasulullah sallallahu alaihi wasallam garuga namadu ko jihadu ko isbaveri ve hedi mihe shahadatu ko dekalima dulum bes kiyagen hori mihe ekamako ena marhum ma nabiyya sallallahu alaihi wasallam ena ge macca kash namadu korava istighfar korava dua korava mum bes Allah ge azabun ena minjen nui kivegento islam dinan ena ekweku ganuwannati men Allah baawale vi huriha ecce qabul nukurati evima ekalaange baawale vi takicca ekalaange baawale vi huriha ecce qabul ko taslim nukuraha hindako evves mihaku muslim ekkamu ganuwan rangal dinu ko huriha kantattaka kan ekkan amalen nukureven evima wajib ta wara madu sunnata ginai haram kantatta madu makruh kantatta ginai ehnamas Allah rasulage hadratum baawale vi huriha ecce hingama jigen ufala ko qabul koranje ehnunia emihege islam kan hangale nuwa deenuga tima hitan eri tankolege hifa hitan nara tankola du kolla gayawa kantatta kolla gaya nuwa kantatta du kolla amilla visnu madina ulumaki timaga hawa nafs deenan ulumaki nurakka man Allah ge deenan nuwade ekalaange deena eggotan amalu kuruma wara ginabayku jahilum mani ei miniwan kan gelle kamemi emi wara ginabayku islam deena furihama gotuga wanuma jahilum wa kame miniwan kan gelli danati lobe ta khonne man Allah min insana ufaddawi emme maqsad kattaka ei ekalange alwati kaman ena veddu mattaka insanunge alonge alwati kamun insanun nere alonge veri raskalange Allah subhanahu wa ta'ala ge alwati kaman insana genaw mattaka islam din baawale unu maqsad en insana ko ane insana ko alwati kurma ebbay ko ane bay ko alwati kurmuge alonge alwati kamun insanu salameko alonge veri raskalange alwati kaman mistakun genaw e kalange alwati kaman mistakun veddu shakkenne Allah subhanahu wa ta'ala ga alwati kama wadawi jamiha ki ei sharaf lewi gembami ei haqiqi mini wanaki ei insana galennu ei qawm ga rais galennu wazir galevesnu mustanji galevesnu baru eri baru ga damihi galevesnu wadu janaware galevesnu ei mini wanei kunkala mini wanei ena ga khaliq wanta Allah subhanahu wa ta'ala bolan ba kiyaman ganegen huri ehen huri ha makhluqun ge kiban salam vegen huri mini wanei tiba ekama kattaga ufeddevi alukan du kolla tiba duniyan ufeddewunu haqiqi maqsad Allah ga alaka vumu salama be ekamun nukume gannan ulefi mihaku ena shakkennen ena ehem farate ga alwati kamak wana ehem farate ga alekamu ga ena wana ena kayve sale ga alwati kamakun salamaten nuwena man Allah ga alwati kam nukumejiya adi kalange yang alukan ada nukuranya ena ki komme sehin ecche ga ale ena ga hawa nafsu ga ale nuwata shahwata edum verikamuge alai nuwata mudaluge alai nuwata verikamuge alai nuwata ehengechege alai nuwata america ya europe ge alai eba mihun nattaka eba mihunge edun takattaka tibage amilla nafsa tibage aila tibage dawlata tibage qawma tibage mistakum vikkalafan ay Allah halkon kura komme mihu ena wan komme secchigal araita man ittakhadha ilahahu hawa man Allah ahi kurani kadege faana feniwada anu gane toy tibaga amilla nafsu alekkamuga tibaga amilla nafsu kalange ekkamuga hadagen huri miha ei waragina bay evima lobete akhunne Allah subhanahu wa ta'ala ge alwati kamun nukunna masekken nukure e kalange alwati kaman ekkuga wannawa erun tibawane furihama miniwanekkam tibawane ikhtiyar libigen wa mihekkam Allah subhanahu wa ta'ala mi islam din baawale vi insanu galwiti kam mi salama koromataka ehvima mi diinuga man Allah haram korwa mana korwa foni evves mini wanako alweti kurum islam din ga hudda kamennon evves mini wanako alweti kurumaki kurige miula yahudina nasoranna nuota mushrikunga mimiunge kaaba fange zamanuga oy qawaide hangurama takuga de lashkaru baddalu airu gadwa mihunge atuga jihe baliwa mihun na eba mihunge mudalaki mihunge milke e qawaid e international duniya ge qawaid
ek islam din nugo ingechenu islam din aw mafahuga baliwa mihun gadawa mihun nam milkuwa usul e qawaid gotuga oti ei muahadataka qawaid tak defaratun ebbas fa hunna ebbas munta eti hem bayeko ehen gotaka muahadaega ebbas vejjiya de gawmen hanguram quraaru eggawma kun hayyarwa mihun anek gawma de gota ebbas vejjiya gotan hada ehnuniya emilke migotun alowetiwa mihun wes Allah subhanahu wa ta'ala ekadange rasula miniwan kuran amuru kuremevi adikien islami shariatu ge gina ahkam takegga alum miniwan kuremun levvevi ege natija eggotun miduniye matin emme furatama insanu ge aniyaveri kamuga aloweti fawa mistakun miniwan ve husve salame ve islamun ge tere islamun ge atuga kobato alun eti husveje ma kuriga gos husveje ekamoko Europa Amerikaya Australiaya adives kafarunge terega alunge kantan huri intihaya tane doren nubada mihun hifaganegen gadakamun aluweti kuruma ebamihunge mudala iffa feruma kantatan ebamihun kurigende evves hamay lamenneti islam dinuga gawaide kandaligen usulege dashun alun miniwan kon alunnan haqqu taddi insanu amu insanega haqqu miniwan insanega haqqu ta ebamihun libene qawaita ma nabiy sallallahu alaihi wasallam tahrir kurabwa angawa kandalu bawa foti ema rasula sallallahu alaihi wasallam ge din du kolla allah ge hukum nugume ganna mihun ei hagigatu gaalun ege anghem wattar kiyeni jariya hemima miyadu duniyega emme alwati efati be mihun insanun ge alwati efati be mihun emme ginai amerika ya europe ga alunna miniwanunna hunna emme bor tafataki farda niwakuru ifai ei emme bor tafataki ehmima islam dinuga muslimu anghenu miniwan anghenu ebam hinge farda ki muli hashigan alu anghenu emi hunge farda evore kuda emi muli hashigan ekkon niwako ge noe emi hunge munu kashfu ko fa hunnan jehni muslim anghenu ekkon niwako fa hunnan zamanussore duniyega emmeha tantanuga muli duniyega tarikh ebbaswa kame alun ulonu gotaki eba mihunge iffata vikka kaagen uloni eba mihunge iffa mihuna digen firenuna vikkagen egen lari hodagen uloni oriyan halu niwanuwa kudi etikolu dagen faqiru kama nikameti kamuga uloni alun egota kuri zamanussore jariyan uloni verinna rasas kalunna mudaverin eba mihunge hingama jessu mattaka ebami hunge shahwata fuddu mattaka ebami hunge ara mattaka ebami hunge kurmati ga nacharangi kule lavakiya nasha hadan engulunu mihunnaki ei jariyan e kiyani jariyan huriya gawmegga ekamaku iffa rakateri koggen hunna muslimu anghenaka nuun kiyani ehmbima e fadami hun emme gine amerika ga europe iffa vikkagen ka mihun oriyama ule mihun firi henunge edunta fuddadinu mattaka ebami hunge gaatuga alweti kureifawa anhenunta emmegine yeta ehmima ebami hun beenum wani miyadu ebami hunge terega nikametikan e alwetikam me qawmuga nuwata islami gawmu takuga fatur ege tereng kamen algonno men mi fennani firimiha masekke kuran ofiha gadanya anhenu jehe ofiha ka masek kuranda firimiha enage gaatuga anhen secretary bahattanya enage ambimihas beenuwe kommes firihenge secretary kawwa migota qawmuge terega min uba kantattan eba mihunge faratun asken gos miharu muli mujtama terega min huriha hamanu juhuntake miotives raboyege mastuwege nuwata mihunge ambinna muslimu anhen kudinta ofistaka wazifa tawge tera tane dore nubada wade ganegen gos bodeti bodti nulafa mihunge addaru wefa eba mihunge alwati wefa eba mihunge ufala majla kattaka anhen kudinta gengulani mi qawmuge huriha anhenunna firihenunna ki shakkenen eba mihunge mamman miniwanun gotuga viha ufankuri bayke den kon haggetto oti komme firihenegge komme bodu mihege komme mussanjegge o fihuge terege enaga washagen anhen kudin e kudin gauriyan halu niwanu waha nikameti kudi kudi etikolo lavwafa mimihunge khidmatu ga mihu ei alwatikan
e alwati kamun muslim angenu nerumattaka man Allah e kalange qanun bawa lebbi farda kon niwawa hile firhenuna duru heliwa tibage gatuga body guard ko lebbevi tibage firmiha tibage bappeya tibage ebande bofa mihunna tibage bodu bebe ei aniyaveri firhenunge nuba visnuntaka eba mihun tibage iffatagene fanti ekan salama kurumatta ekamaku mi ba mihunge nuba reuntakun angenu miniwan koddeni angenu miniwan kurumuge namuga firhenunna effada haqqutaken hoda denuge namuga man Allah haram kore vikantata mi kambalu lawa kuruwam bege emihunge fardan emihun nere firhenunge lazzatu fuddu mattaka emihunge arama kattaka mi ba mihun nere gannam bege maseke kurani ei algondu menge terega kurewun edakam mi hattaves islam deena furiyama gotuga nuwanu muge sababun algondu menna miedu kurimati fa hori hitama verika eba mihunge dema firin eka gonekakan itubare nokure e demihun indege ngulunas e demihun ves wakin e demihun ga amille edunta de kolum ves fudda anghe miha firinum ves natija ekavani ijtimai hamanu jehum boduwegen gos kiha baawaritto wamihunge terega dema firin eka gonekaku maradani gatulu kollani emihun beenu islami gawmu tawgas ehem wa ehni muslimu firhenu muslimu anghenu iffatuga izzatuga uletam fenuni ma bamihuna kennuwani firmiha masekekkogen laari hodagen niyomatta giya wadda dene anghenu geega geetere zinatteri kurma geetere furihama kurani taga aila bodu ko tarbiyat kurani mi man ufavere diri olon duvwal mattaka bamihunge mi makarwere rewuntan askem ole emihunge beenumaki islami mujtama fundu fundu kollu lobeti akhunne algon man kivegento Allah ge din tajriba nuko ekalange din bawa leifa otta saadaste gaharwi irwes ekalange din rangala nuwade islam diinuge haqiqa nubala muslim kiyage ngule hafta ko effaru magu detin faru miskidara namadu kolla hadafa mi ulani western copy kuran kafaru ule gotan ule algon men hiwani ebami hunge imarataka building ta ritifa ebami hunga tuka madiyata duniyege kantata magina otima ebami hulani waran ufaluge no sida kafarunge america europe ge bodti liun terina visnun teri muslim gawmataka ziyara kofa nasihatuge basse buhuri mi be hunna difa bay kafarunge buhuri islamunna ades ko edifa tiyaba mihunna man Allah devwa fawa tiyaba mihunge kalange tiyaba mihunge diinuga labwa fawa dirolunge furihama kamay ti niyomate tiyaba mihunna kanuisne timamme mi ule gote timammenge terega evves aitubare nove evves amana amanka men nove evves ingama jehumen nove mamma eka bappe eka dari eka rahmatirika gatimage miheka na amanka mun timammen furive kalemen timammen ule gotatti uleni insanuge terega ule insanuge macha rahmuhunna mihu ege bay mihun emihunge terenge bohutte islamuna minna sehedif ekamako algon men mi ulani islam din tajribanu kon edinuge furihama kan nubala adive ehengo ettaka kan ule raboe zineko masduada kiti beenunko juwa kole hitangeri hagota kan uloni ma kocheto hasiluani kon kabeto libuni ehen ulonu mihunna tiaba mihunge washagen wa gawmutaka duniyage tarakki hoti mihun gato go suwalu kolla fortama evvesechenneti huriyachen atun duwe ege teren gina bayko aman amankan hodu mattaka hinhama jehun hodu mattaka haqiqi dirulumen hodu mattaka ulena nulena goten nengigen emagu nuvenigen emme fahun akhir natijaka amilla karuga mali baddage marwani ekamaku kalemen ti ulani adives emihun ule gotan ule nuwata ebami hunga tereng Allah subhanahu wa ta'ala ge fadla rahmatun e kalange teduma gudekke bi bayako wajjiya ebami hunge ediri olomun fuhi wegen kambodo wegen hadane gonnetigen hakku mago hodu mattaka hingamun gos ebami hunan emme fahum fennani man Allah baawale bi islam di edinu ge tera furiyame wadegen ebami hun salame be fatibi ei tajriba karunnaki lobe takunne america ya europe ga islam deena wannamun anna ghayr muslimun ge ada dabbala ege tereng islam deena wannamun anna mihunge quality yabbalawa
ರಾಯ ಮಸ್ದುವಾತ ಕೆಚ್ಚಿಸ ಜಾರಿಯಾ ಇನ್ನ ಅಳು ಅಂಗೆನುನ್ನ ಹುರಿಯಾ ಫಾಹಿಶ್ ಕಂತತ್ತಕ್ಕೆ ಮುದಾವರಿಕಮ ಮುಸ್ಲಿಂದಿಕಮ ಮಶ್ರೂರ್ಕಮ ದುನಿಯೆಂಗ್ ಇನ್ಸಾನಕ ಬೇನುಂವಾ ಹುರಿಹಾ ಲಜ್ಜತೆಂಗ್ ಹಾಸಿಲು ಕುರುಮ ಫಹುಗಾವೆಸ್ ಎಕಮುಂ ಫೂಹಿವೆ ಹದಾನಗೊನ್ನೆಂಗಿಗೆ ಹಾಲಿವುಡ್ ಇಸ್ಲಾಂ ದೀನ ವದಗೆಂಗೆ ಬ್ಯಾಮಿಹು ಸಲಾಮೆ ಮಾಡಿ ದುನಿಯೆಗೆ ಮಶ್ಹೂರ್ ಮ್ಯೂಸಿಕ್ ಕುಳುಂತೆರಿಂಗ್ ಎಬ್ಯಾಮಿಹುನ್ನ ಎಮ್ಮೆ ಫಹುಂ ಬೇಡ್ ಬೋಯಿಂಗ್ ಗುಡ್ ಬೋಯಿಂಗ್ ಇಸ್ಲಾಂ ದೀನುಗೆ ಉಫಾವರಿಕಮ ವದಗೆಂಗೆ ಬ್ಯಾಮಿಹು ಸಲಾಮೆ ಬಡಿ ದುನಿಯೆಗೆ ಎಮ್ಮೆ ಮಶ್ಹೂರ್ ಐ ಮ್ಯೂಸಿಕ್ ಕುಳುಂತೆರಿಯ ಕೊಯ್ಯದ್ದು ಹೋಗೋ ಇಸ್ಲಾಂ ಕೋಚಿಂಗ್ ಹೋದ ಮಟ್ಟಕ ಮಿನಿಮಮ್ ವಾಂವೆಗೆ ಅಮಿಲ್ಲ ವಿಷ್ಣುಮ ಶೈತಾನಾಯ ಫಾಹಿಶ್ ಕಂತತ್ತಕ ರಲ ನುಬ್ಯಾ ಕಂತತ್ತಕುಗೆ ಅಳುವತಿ ಕಮು ನುಕುಮೆ ಸಲಾಮೆ ವಾಂವೆಗೆ ಏತಿ ಮುಸ್ಲಿಂದಿ ಕಮಕು ನುಲಿಬೆ ಏತಿ ಮಾದ್ಯತಕು ನುಲಿಬೆ ಎಮ್ಮೆ ಫಹುಂ ಎಬೆ ಫುಳಾಯವೆ ಸೇತಿ ಲಿಬುನಿ ಇಸ್ಲಾಂ ದೀನು මිදීනුග මෑන් අල්ලාහ් ලබ්වාෆනි මිදීන ෆුරිහම වනීම මිදීනුග හුරි උෆාවරි කමා හින්හම ජොහම ආරාම අමන අමාන් කල්ලිබේනි එබෑ මිහුගේ බොඩති මෂූර් මිහු ඉස්ලාම් දීන වන්න මොන් අන්නාති එබෑ මිහු වෙස් ජෙහ කොම්බස් කම කොර එහෙම් වීම එකම හසද වෙරිවේ ගණකින් එවලනි මිහු හලාකු කරන එකමකු ඒ උෆාවරිකන් හාසිල් කුරි එතන් එත ගෛර මුස්ලිමුන්නේ අල්ගොන මිතනුග හඳාන නැති නුකුරාන මිකවමුගේ වෙස් අල්ලාහ් සුබ්හානහු වතාලා ගේ හිදායත තෙදුමගු හෝදා එය දතුරුකෝ ඒක සාබිතුගෙන් තිබි මීහුන්නේ කුලබ්තක මියුසික් ගෲප් තකෝ දුනියේගේ ෆන්නු තකෝ ಹಡಿ ಉතුರು ಕಂತತ್ತವಗೆ ತೆರೆಗ ಉಳೆ ಉಳೆ ವರುಬಲಿವೆಗೆ ಎಮ್ಮೆ ಫಹು ಹಕ್ಕು ಹೋದು ಮಟ್ಟಕ ಮ್ಯಾಂಗ್ ಅಲ್ಲಾಹ್ಗೆ ಹಕ್ಕು ದೀನ್ ಫೆನಿ ಎ ದೀನುಗೆ ತೆರ ಫೂರಿ ಹಮ ವದೆ ಹತಿಬಿ ತನ್ ನೌಜವಾನು ಅದೆ ಖಾಸಕೋ ಮಿದಿವೆ ರಾಜ್ಯಗ ಮಿಹಾತನ ಹೋವೆದನು ಎಮ್ಮೆ ಮಶೂರ್ ಫುರಾನಗೆ ಕಾಣತಿಯ ಬೇಫಳುನ್ನ ಫೋರು ಕೊದ್ದಿಂ ಎಮ್ಮೆ ಮಶೂರ್ ಲವಕಿಯುನ್ ತೆರಿಯಾವೆಸ್ ಏನೇ ಲಿಬುನು ಮುದಲ ಮಶೂರ್ ಕಮ ಅಂಗೆನುನ್ನ ಎಹೆಮ್ ಹುರಿಯಾ ಎದುಂತಕೆ ದೂಕೊಫ ಏನೇ ಮುಫಾವಿರ್ ಕಮ ಹಿಂಗಮ ಜೌನ್ ಲಿಬುನಿ ಕೋಚಕುಂತೋ ಇಸ್ಲಾಂ ದೀನ ಪುರಿಯಮ ಎವ್ವದೆಗೆ ಅಲ್ಲಾಹು ಅಕ್ಬರ್ ಎಮ್ಮೆ ಆ ಲೊಬುಯತಿ ಕೌಮ್ಗೆ ಮುಸ್ಲಿಮ್ ಅಖುನ್ನೆ ಉಫಾವರಿಕಂ ಬೇನುಮಿಯ ಹಿಂಗಮಜಹುಂ ಬೇನುಮಿಯ ಪೀಸ್ ಬೇನುನ್ನಮ ಇಸ್ಲಾಂ ದೀನ ಪುರಿಯಮ ಗೊತುಗ ವದೆ ಏನು ಗೊತಕುಂತಿಯ ಬಾ ಮೀಹುನ್ನ ದುನಿಯವಿ ಅದಿ ಉಖ್ರವಿ ಅರಾಮೆಂ ಉಫಲೆ ನುಲಿಬೆ ಅಲ್ಲಾಹ್ ಸುಬ್ಹಾನಹು ವ ತಆಲಾ ಬಾವೆಲೆ ವಿದೀನ್ ಏಯ್ ದೀನಕಿ ಏಯ್ ಗೊತಕಿ ಏಯ್ ದಿರೋಳಮಕಿ ಇನ್ನ ದೀನ ಇಂದ ಅಲ್ಲಾಹಿಲ್ ಇಸ್ಲಾಂ ಅಲ್ಲಾಹ್ಗೆ ಆದರತುಗ ದೀನಕಿ ಹಮೈಕನ ಇಸ್ಲಾಂ ದಿ ಏನು ದೀನನ್ನೆ ಏನು ದಿರೋಳಮನೆ ಏನು ಹಯಾತನೆ ಏನು ಕಾನೂನೆನ್ನೆ ಏನು ಉಸೂಲೆನ್ನೆ ದೆನ್ ಹುರಿ ಮುಳಿಂವೆಸ್ ಮೀಹುಂ ಒಫದ್ದಾವರಿ ಹ್ಯಾಂಡ್ ಮೇಡ್ ಎಚ್ಚಿ ಮೀ ಮ್ಯಾಂಗ್ ಅಲ್ಲಾಹ್ ಬಾವಾಲೆ ವಿದೀನ್ minun shariate minun qanun asasi minun shariate minun gotet yaba min ikhtiyar ko fi evs mi ko goten hoda fi mu ei naqam ya bujmi wa man yabtaghi ghayra al-islam dina falan yuqbala minhu wa huwa fi al-akhirati min al-khasirin man Allah wahik rabbani islam din fiwa ehen dine ehen gote ehen shariate ikhtiyar ko fi miha فلن يقبل منه إن كبان كان قبول النكرين وهو في الآخرة من الخاسرين أدي آخرة جاينا واهري جل هلاكوي نكمتي في ميهم جترين لو بيت أخوني إسلام دين فريهم وقت جاوانا إسلام دينه جترين جاي فيه ولا نفيه ولا بيرو جان نالوبا إسلام دينه جبايك كنت قبول كفا أنا باك كنت كان إنكار نكربا أي عين الكفر حقيقي كفر أي ಅಳ್ಗೊಂಡು ಮೆನ್ನಂಗೆ ಹೀವಣಿ ಮೀಹಕು ಹಫ್ತಾಗ ವೆಫ್ಫಾರ್ ನೋದ ಹುಕುರ್ದು ಹೋಗೋದುಗ ತಾಕಿ ಹೇಳಿ ನೋತ ರುಮಾಲೆ ಅಸಲ್ ಹಂಗ ಹುಕುರಂಗ ರಾಯ ನೀವೇ ಮುಸ್ಲಿಮೆಕಿ ರಂಗಾಳು ಅಳ್ಗೊಂಡು ಮೆನ್ನ ತಿ ಹಿಂಗೆ ಒಳುವಾದೆ ವಿಧಾನ ನೋತ ಇನ್ಸಾನು ಕುರಿಮತಿ ಈಗ ತಿಮಾ ಎತ್ತಿ ಕಾಲ ಕಮೆ ಕುರೆ ವಿಧಾನ ಏಕಮಕು ಅಲ್ಲಾಹ ಕಂಗೆ ಒಳುವ ಎನ್ನುವುದೇವೆ ಏಕಿನೂ ಇಸ್ಲಾಮುನ್ನಕಿ ಮ್ಯಾಂಗ್ ಅಲ್ಲಾಹ ಬಾವೆಲಿ ಹೂರಿ ಹಾ ಹುಕುಮೆ ಕಬೂಲ್ ಕುರಾಮಿಹು ಕುರ್ವಾನ ಸುನ್ನಂಗೆ ಎಕ್ಕೊ ಕಬೂಲ್ ಕುರಿಮಿಹು ದಿರಿಯೊಳಮಗೆ ಹಯಾತುಗ
ukhrawi hayatuga alukamuga min evves bayga din qabul kuran yaane baygas qabul kurun lazim namaz ko roda hifa zakat di hadan qabul kura miha ena jehena ehen huriha kamega islam din qabul kura adaba akhlaquga islam din qabul kura miha ena gamacca lazim ogemve man allah baawale fi sharia kalange baawale hukumta kuverinna aniya verinna nge kalange kandalu wafa adabu tavs den ekan qabul kura tima beenum wakanta qabul koffa tima beenum nuwakanta qabul nukoffimu ei islamun nannum ei yahudiyat ei kufra shirku gemme nuba sifa man allah ge foi qabul kura kama dawako e kalange qanuna qawaid geten tima hitan ara echi naga tima beenum nuwakanta taddu kollu ei yahudiyat ehmi allah subhanahu wa ta'ala ekan nahi kurabba kiriti qur'anu ga man allah amru kurabba islam dina ekko vanumasha enu ba amalun dur helu manganga wafa afatu'minuna bi ba'd alkitab wa takfuruna bi ba'd fama jazaa'u man yaf'al dhalika minkum illa khizyun fil hayati ad-dunya wa yawm al-qiyamati yuradduna ila ashadd al-'adhab wama Allahu bighafilin amma ta'malun tibamihu fotuge ebbe imambe anebbe kafaroni heye namaz kuran je kama qabul kore zakat den je kama qabul nukure ehme ji ai fotuge ebbe iman fanebbe kafaroni adab akhlaqu ga islam din onnen je kama bune ekama ko man allah baawale wi sharia kubverinna den je adab e islam din ko ingeti qabul nukure ehme ji afatu'minuna bi ba'd al-kitab wa takfuruna bi ba'd fotuge ebbe iman fanebbe wani kafar ಆಖಿರತುಗೆ ಕಂತತುಗ ಅಳುಕಮ್ಗೆ ಕಂತೋಗ ಇಸ್ಲಾಂ ದಿನ್ ಕಬೂಲ್ ಕೊರೆ ಕಮ್ ಸಿಯಾಸಿ ನಿಜಾಮ ಕಟ್ಟಕ ಮ್ಯಾಂಗ್ ಅಲ್ಲಾಹ್ಗೆ ಶರಿಯ ಕಲಂಗ ಬಾವಲೆ ವಿದ್ದೀನ್ ಕಬೂಲ್ ಎನ್ನು ಕೊರೆ ಕೀರ್ತಿ ಕುರ್ಆನಕಿ ಮ್ಯಾ ನಬಿಯಾಗ ಸುನ್ನತಕಿ ಏ ಆಖಿರತುಗೆ ಕಂತತ್ ದುನಿಯಾಗೆ ಕಂತತ್ತ ರಗಳುವಾಣಿ ಡೆಮೋಕ್ರಸಿಗೆ ನಾಮ ನೀವು ತಣಬೇಕು ಹೆಂಗೆಚ್ಚೆಗೆ ನಾಮ එහෙම වෙජි අයි ෆොතුගේ එබ්බෙන් ඊමාන් වනේ බයි කාෆර් වෙන්නේ මිගොතක් කන්තක් කුරා මිහු මිගොතම් මියමලු හින්ගා මිහු එබෑ මිහුගේ කන්තක් වානේ ගොතකි මෑන් අල්ලාහ්ගේ ෆමා ජසාඋ මන් යෆ්අල ذلك منكم إلا خزي في الحياة الدنيا මිග් තියබෑ මිහුගේ තේ මිගොතක් කන්තක් කුරා මිහුගේ حال හුන්නානේ ගොතකි එබෑ මිහුන නුවේ දුනියේගා නිකමතිකම් පියවා ويوم القيامة يردون إلى أشد العذاب أدي قيامة دوغا مباميهم تمن إله فنوفا هشيمي قدف ديغن وين دني عذاب وما الله بغافل عما تعملون تبامهم تكرا كانت تكون الله سبحانه وتعالى غافل هوديك نوي مغمتيغا نيكمتي كما يكوغا ما بڑو پارٹی گروپن نتي උලේ මීහුන මෑන් අල්ලාහ් ඉස්සත් දෙවවා එද්දුව ෆකීර් කොම් හුන්න මීහාන එද්දුව මෑන් අල්ලාහ් මුස්ලිම් කරම් එද්දුව නිකමති මීහාන එද්දුව මෑන් අල්ලාහ් ඉස්සත් දෙවවා එකලාංගේ හුස්තාහිර වන්තකම ඊය මගුමතිග නිකමති හාලු ගාලුණු මීහෙ සිෆාන්නා පොලිහුන්ගේ දඩිතක එබෑ මීහුන්ගේ හතියාරු තකුන් එමීහකන් අනියාදේ කුඩ ගොලිය වද නිකමති හාලුගා එම් මීහකු බල්ලවා අල්ලාහ් සුබ්හානහු වතාලා ඉස්සතුගේ වෙරි රස්කලාංග ඒ නිකමති ඉන්සාන එතනු නංගවාගෙන් ඇස් එමීහක සසා දිනු මට්ටක එවගුතුගා ෆුරිහම බාරා ෆුරිහම වෙරිකම මොළුකන් ලිබිගෙන් එකමුග මච්ච ෆඛරු ෆහුරි වෙරියකු බාලා එතාග එබෙන් දෙවි කාකුතෝ අල්ලාහු අක්බර් تؤتي الملك من تشاء وتنزع الملك من تشاء وتعز من تشاء وتذل من تشاء بيدك الخير إنك على كل شيء قدير أي الله سبحانه وتعالى كلام أي فيريكان دفا فيريكان نانغا وارس كلام كلام أي عزة دفا نكمتي كرفا رس كلام إمها لو بيتي أخوني هذه ألغون منك مسؤول ويري بودتي ويري فراتك مي منظرو هندوما كرفا ما الله مي آيان هندوما كرفا تبامي نكمتي بايجي غوتوغا فسا تلا انيا كوري من دي دوس كول دي اكمكو مان الله ge fadlu anta verikamu ekalange oga anta verikamu ekalange tibami hunna bara verikama raskan devwa ei tibami hun hitang eri hagoten keduma kannu
tiri sarwandem furi hama bara verikamuga huri farate ekamum waki kuravvan kuladum mantaras kalange emme aharege terega kuda duas golegge terega verikamun kaleves nuota kaleminge party ves waki kon nikameti kurunge kalange kuladum mant ekamaku Allah subhanahu wa ta'ala idikolwa ha hindako ekalange dina miha kafaru nuota inkar kura komme wagutega ekalange kofae fonumu maki lazimu kamenu ekalange hikme vanta ekalange kuravva kantakuga diharu yes tirisa haru yes mihge umur ekko verikamuga hottas man Allah denodi gannawa emiha ka verikam bawam weki ha duwa hebande adi hame vadanti maqam takuga ti kursi takuga nuata mudaveringe mudataka barweringe bar takuga evves mihe ko abaduga abada deminu hunnane kan handam bahattanche man Allah ga amru ful awmun ekan faqir kamaka nikameti kamaka balikash kamaka badalu wegenda me qawmu gemmeha muslimun ege teren bodu jamaate emmeha muslimun ne no ennamo me qawmu ge muslimun ge teren gina bayako veetu ediya sarkar badaluko a badale gena mattaka Allah du'a ko emmen alukanko e kalanga rasgam folongedi dannawa roe ades ko gengule veri kam badaluwi e kalange devvi ni'mate e ni'matu gagu asam kurawa algon menge lobeti akhu kuriga tiaba mi handeki wahakatan handam bat verikan libunima bar libunima Allah subhanahu wa ta'ala ittaka kalange deen ittaka heu kanta takkur e nun nama islam dina khilafu e kalange dina nuode e kalange dina idikola masekke kuravijjanama Allah subhanahu wa ta'ala ifada bayko nikameti kuravuma ki kari gawaka adikiye mi islami ummata wafaterive man Allah ge deenu mistakun nerumattaka masekke nuko e kalange deenattaka e kalange deenu ge mi muslimun nattaka hegotuga masekke nukura komme mihako nikameti kuravva e mihako halaku kuravvu man edi anekkaves mi jamaatu ge mihun du'a qur'an e kalange kuladum mante e kalange alutakunna nasru devuma ehem wima emmeha lobueti mi qawmuge mi dive idibuge emmeha muslimun ne islam dina furihama gotuga wade man Allah ge bas fulan furihama gotuga ijabadi ya ayyuhal ladhina amanu udkhulu fis silmi kaffa wa la tattabi'u khutuwati shaytan innahu lakum aduwwun mubin e iman vi mistakunne tiabamihun Allah ge dina furihama gotuga wade adi shaytana ge fiyawla takattabanu ena yaki kandaeligem faaluwagen huri adawatteri ena tabawejje mihaku gelli halaku eda ehwima man Allah ge deena wadegen e kalange deenu ge tere nuni yaka evves insanaka salamaten ufale rakkateri kamenne algon mange midibuge deen himaya korumattaka huriha muslimun atuguluwada munkara mana korumaki moyanga atuga hive hettumaki ei komme mihige wajibka Allah subhanahu wa ta'ala bani israila yahudina nasara ngameche kalanga kofa bawa levvi eba mihunge tereng munkara taka mananu korami nuba kanta takure mundaro ekama basnu bunami honna ekama idikolo no hedini honna miki waki jamiya yakum waki gurupakum koranje kamennu mi qawmge komme muslimu fardege wajibe Allah ga dina nasru dinu mattaka e kalanga dina khilaf wa komme wagutega komme mihe vies e mihe ka idikola masake kon komme hentimage party wima timage qawmu wima nuta timage member family wima nuta aili mihe ka wima Allah hattaka khiyanat terumaki hudda kamennu algon mi gowalani kiye waki party ga holu erina kannun diye rajya ga huriha siyasi party tak tibaminno ki muslimun kamuga wanama Allah ga dina khilaf kalanga shariata khilaf kalanga futa qur'ana khilaf evves kam mitanuga kuruma hudda nudi nuata kam fursatu nudevva ehnunya tiba mi hunnaki andiri nawre nuba khiyanat teri kamuga wan enaves migaw mugaw en islam din dubwal mattaka masekkeko mistakun ehen dina ka waddan majbur ko mistakun gadakam rabondi raluge kantattan amu kuram masekkekuri ehen namois Allah subhanahu wa ta'ala ga batal muhammad takurfana ekale gafanu ga ariuga tibbevi eta zuwanunne Allah ga mauga jihad kon hangurama ko enu ba andiri inge aniya veikum miqawm Allah ga rahmatun salam kure yafahuga adiye
මිතනක අඳිරි ඉන්නේ නාදේ එකමකෝ මියදු අලගොන්න වෙන මිෆෙන්න අඳිරි ඉන්නේ නු එයි අඳිරිගේ මච්චන් අඳිරි එයි මිතනුගේ දීන් වෙස් දුවාලෝ අද මේ කවම වෙස් යුරෝප නුවත බේරුක් ගවමක වික්කාලු නුවත හිලේ දිනු එහෙම වීම මියදු අලගොන්න මෙන්න එකමුගේ බිරු එරිකම් මියොති ආමුක ෆෙතුරෙන් ෆෂාෆ කොම්ම දුවහක අල්ලාහ්ගේ අම්රු ෆුල්තගා ඛිලාෆ දීනා ඛිලාෆ එහෙම වීම අලගොන්න මෙන්ගේ ලොබෙත එම්මහා ආමුරයිතු ඉස්සතරි එම්මහා මජලිහුගේ එම්මහා මෙම්බර් තිබා මීහුන්ගේ ඉස්ස මන් අල්ලාහ් හිමාය කරවානේ තිබා මීහුන් ඉස්ලාම් දින නසරු දීෆි එකම අල්ලාහ්ගේ දීන නසරු නුදී එකලාංගේ දීන ඛිලාෆ එවස් බිල ෆාස්කෝ හදාෆින මද එකලාංගේ දීන හිමාය කල් ලිබෙන්ජේ බිලුතකන් ඉන්කාර කොෆින ති එවස් ඉස්සතරි බයින්නු තියවර නිකමති බයකු මිබිම්මතිනු තිබේ හැම එපදා අලගොන් මගේ කවමුගේ එම්මහා මස්ූල් වෙරින් එබෑ මිහුන් අල්ලාහ්ගේ දීන මිස්තකුන් අමිල්ලේ වදේ අදි මිස්තකුන් දීන වෙද්දු මට්ටක මසක කරංචේ මිස්තකුන් අල්ලාහ්ගේ දීන නුක බෙදාන හුරිහා මගේ බන්දු කරමකි මේ එම්මහා බොඩති මස්ූල් වෙරින්ගේ වාජිබේ හදි එකම තායිදු කරමකි හුරිහා අලගොන් මන් එම්මෙන්ගේ වාජිබේ හදවා බොඩු කර විරස්කදාක ඉබරස්කදාන්ගේ දීන නසුර් දෙවවාන්දේ اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين وأذل الشرك والكافرين اللهم انصر دينك وكتابك وسنة نبيك محمد صلى الله عليه وسلم هالدواب وركر برسكلاك برسكلان دين عز الدفان ديب برسكلان دين قاولوا ورين عز الدفان ديب مقاوم قا إسلام دين النصر دفان ديب إسلام دين في واهن بس دينك متنو قا شاغنو دفان ديب برسكلان شريعة برسكلان قانون نو بس قانون كم متنو قا جاغنو دفان ديب هالدواب وركر برسكلاك برسكلان دينا برسكلان علو تكون خيانة تريوان نباميهم برسكلان ضرغ ده هيبه ومكم هيبه وان ديب كوريغ انيا ورين هيبه فدا هيبه ومكم بام هيبه وان ديب فرعون فدا جبار نباميهم هيبه فدا هيبه ومكم باميهم هيبه وان ديب كوريغ بدي جبار ورين برسكلان عبرتكمغا نكمتين لفي فدا مقاومغا جبار نباميهم عبرتكمغا لوان ديب هدوا بدكور برسكلاك برسكلان دينا برسكلان دين قاهل ورين برسكلان فتح مع النبي سنة نصر توفيق دفان ديب مي امتو قاهل ورين كي برسكلان دينا فريه مغتو قا ودي انتي بايكم غلبان ديب واخر الدعوانا الحمد لله رب العالمين Ah